ni Kristus, tongon di tongani pandemi COVID-19 siado, nuaing tapatupa parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus. Naing lantakas gomal di rohatta, tungholong ni rohani Tuhan ido, natuk baluak kita, sian sorimago COVID-19 siaon. Maul do mate halak, makokop partigor, adong do deba nabarani mate, makokop nauli basa. Alai, hola Yesus do narade mate, humokop akka pardosa. Imana tahalason diari sadarion. Yesus ditakup, jala diuhum, soala ni salana. Rade manaon, diseahon hosana di Golgata. Ima inganan pamajalan ni Yesus, dihau pinarsilangi. Hamamate ni Yesus, papatarhon holong ni rohanai dihita, uju pardosa dope hita. Ay disido mate Kristus makokop hita. Alani i, tama moliate rohata tu ibana, jala pujiota guarna. Alani i marede mahita, sian buku wedde nomor 88 ayat 1-2. Yesusku naung manobus au. Yesus,
Mar hite-hite goar ni debata ama, dot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goar ni todi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Si Tuhan imalem si songonido tama dihita, na badia, na so jahat, na so marlidang, na so marbolat, sian akka perdosa, nonggabe tumibo sian akka banua gijang. Naso pola ganu pari songon akka si Tuhan imalimi, maboan jumolo pelean taringo tu akka dosana sadiri. Dungi, taringo tu dosa nina toropi, ay sahali doi diulahon, dina mamelehon dirina ibana, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan Yesus namate tarsilang doho, humokop hami halak pardosa, alani holong ni roham na godangi dihami. Ajari mahami, paingot-ingot ho, na targatung dihaw pinarsilang, humokop hami. Ay hodo haporusan nami, maradopon rimas ni debata, dohot panorion ni patik, dohot panolsolion ni roha. Say sesa, jala urati ma dosa sian roha nami, mar hite-hite todim na badiai, jala pargogoi mahami, maralohon roha sibuk, dohot hisap-hisap, dohot sakap-sakap ni rohanami, laho manguliho, na mangulu, jala na manggonggomi, rap dohot amai, dohot todi parbadia, rodi sa leleng ni leleng na. Amen. Tangyo kamu mapatik ni debata, imana tersurat di Heber 12 ayat 2. Tabering may iduk ni haporsioni, jalan na paujuk kosa, ima Jesus na manauton,
parsilangoni sikat nilas ni roha tohap na hian so dietongi hailaun gabe hudul disiamu ni habangsa ni debata ido sahatna atong rak mangido gogo mahita tu debata mangulahon patikna. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na humbar tu patikmi. Amen. Marede mahita sian buku edde nomor 412 ayat 112 di didolok adui. Na jonjong dohita nuaing di jolo ni tuhatta tatap masilang ni tuhattai tarimangi ma akka haurangatta dor salpuni rohatta rodi sude ulauta nasohobar tuhatana patedik masude dia dopanna martangi yang mahita.
Ale Tuhan Yesus na tarsilang alani dosa nami. Narodo hami tujolom, manopoti jala manganggukon dosa nami. Sai marasini roha mahomi dahamion, o Tuhan Yesus biru-biru ni debata, nama morsan dosa nami. Nung roho makokop hami, marroa holong, jala macalo hami di hadirion nami, hape di parsauran nami, maol dope hami majalo halak na asing di hadirion na. Sai huirip hami do, ikon hobar tuna di roha nami. Ajari mahami Tuhan, asarade majakon dongan nami jolma, songon pajakon ni kami. Sai pasungguhon matotong tu roha nami, pakokop mi di hami. Asa margogo hami, mangulahan lomo ni roham, ala ni Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosata. Humakop hita gabe dosa do ibana, naso tumadda dosa dibahet debata. Asa gabe hati gora ni debata hita, marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Marede mahita, sian buku ede, nomor 450 sia ayat 3, sonang do laka-lakaku. Lord,
hata ni debata turpuk di pesta parningotan hamamate ni Tuhan Yesus sadarion, imana tarsurat di Pesalmen 22 ayat 2 ro di ayat 12. Ale debataku, boa satung tadi konomu au, sai madau-dau doa kahatani anggukon sian hatuauku. Ale debataku, sai jauh-jauh doa arian, alai dang mangalusiho, jala borngin pe dang jupang au hasonangan. Alai nabadia do anggoho, marhabang sahon aka puji-pujian ni Israel. Marhaposan tuhodo aka opunami, posto rohana sida, jadi di palua hodo nasida. Tuhodo nasida mangangguhi, jadi malua ma nasida. Marhaposan tuhodo nasida, jadi dang tarurak. Alai gea nama yang gau, dada jolma, hai leson mi halak jala parbilian ninatoro. Sude akan namarnida ahu marekelek-kelihon ahu, di pangangang do babana huhut mangupir-upir. Tu Jahoba manian di pasahat, asa di palua ibana, di pangulu manian ibana, ai lomodo rohana mida ibana. Hodo tongon namanay tau sian apuan, si papos rohaku, mangotsop bagot ni dainang. Dum tubuh au, sai hodo persikatun aku, sian butuhan di dainang dope, sai hodo debataku. Unang madau-dau ho sianau, ay donok nama parmaraan, ay swadong si partupak, ima sahatna. Martua do akan natumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amen. Marede mahita sian bukwede nomor 23 ayat 4 nalau do biru-birui. Taha tidakon mah taha porsiotai, songodongata saha porsiaon, disadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugu na suatu dosan, ngatu mo palangit dohotano.
au Porsia di Yesus Kristus, anak di bata Jehovah nasa sadai, iman at inukuman ni si Maria, nagabi-gabian siyento di porbadia, adorang suabubuan. Iyo tumata na tumaon na bernit, di panghuman ni Silatus, na matatapat ng ibana di hao pinosilang, na tuwa na toro yung betano, na ulat mahulu di are patuluhor, na manay tu surgo, laundu di siyamun de bata Jehovah, amanay pargugo na suatu dosani, di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon, mangumi halat na mangulu do na mate. Au Porsia di porbadia, jala along sada huria na badia, huria atau panela Kristen akan abadia, doh dehasan di dosa, doh dihatai namando, mulak mangul susu dangi halak naung mate, doh dihanguluan na sora sudah. Amin. De mahita sian bukwede nomor 81 ayat sada. Yesus mual ningo luku tapasahan ma peliata pelian sada a dohot sada b. Dungi rap mahita manangihon hata ni debata na pinasat ni amata padita Bernard Manik MTH Pareses Distrik Walu DKI Jakarta Raya. Di
damai ni debatana sumurung siasaluhu naroha. Ima mangaramuti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Hurian itu hatta nahina holongan hata ni debata jamita di pesta parningotan ari hamamati ni Tuhan Yesus Kristus. Ima nanienet sian Lukas 27 ayat 44 sahatu ayat 40 songonom mahatana. Jala mareyak pukul 12 songgok manahulum tu sadok tanoi sahat rodi pukul 3. Ay makulum mamatanyari i jadi mariba mahire-hire na dibagas joroi bula 2. Dungi marsuara nagugu ma Jesus nin nama. Amang tu bagasa tangamu mahu pasaha todikku. Jadi dung didoki tosma hosana. Marnida nama sailek nani dipuji madebata nin nama. Tutudo halak nati roha doon. Jadi sudina toropi namar luhut mainodur masih topuk adorana marnida nama sai los mula ma imasahana. Huria nitu hatta nahina holongan ditikion sahat mahita tusada pangarimang-rimangion di barita haluau dohot panubusion ni dewata di bagasang ulutta. Barita haluani menugu-nugu hita lau mangarimang-rimangi pakokopo ni dewata tujol manatinopana. Idobain tapatupa parpungua sedarion lau marningot dohot makka mauliatehon holong ni debata naso hatu dosan nama milihon dirina nguluna humokopita. Dang tardodo pikiran ni jolma bagasna dohotibuna na pinatupa ni debata tu portivion. Alai naeng ma uhir dirohatta pabua saluhut na binahe ni debata naeng pahotton haporsiot tatu ibana huhut patuduhon hina argani hita jolma dia dopanna. Hurin itu hatta na hina holongan dipilihon tu hatta Yesus Kristus do nguluna tu hamatean asa dapot hita hanguluan. Radidu Yesus manaok kamatean asa unang tabulus samatean namanottongi. Alanido dalam momentum Jumat Agung ini kita diajak untuk mengimani serta mengamini bahwa kematian Yesus bukanlah kematian yang sia-sia, yang bisa dilupakan begitu saja seolah itu sebuah kekonyolan. Tidak begitu. Sebagaimana saya sampaikan sebelumnya, kematian Yesus Kristus merupakan sebuah makna tertinggi dari pembaharuan kehidupan manusia. Kematiannya pun mengungkapkan betapa berharganya jiwa manusia di matanya. Tidak boleh seorang pun umat Tuhan yang boleh kehilangan nyawa karena dunia ini. Maka Yesus menggantikannya. Hurin itu hatta nahina holongan. Hamamati ni Tuhan Yesus Kristus paluaho jolma pardosa sian rimas ni debata. Dohot siak kamatian nama notong. Hamamati ni Yesus Kristus ima ojahan ni pardengganan ni debata tu jolma pardosa. Yesus Kristus menjadi juru damai yang mempertemukan kemuliaan sorga dengan dunia ini sehingga dunia penuh damai sejahtera. Dan adong nabui manirak kita siat dewata di bagasa kolongna. Lukas sendiri mempersaksikan itu dengan mengatakan ketika itu hari sudah kira-kira jam 12. Lalu kegelapan meliputi seluruh daerah itu sampai jam 3. Sebab matahari tidak bersinar dan tabir suci di bait suci terbelah menjadi 2. Maka Jumat Agung adalah proklamasi nyata bahwa surga dan dunia telah menyatu
dalam kemuliaan dan kedamaian secara bersamaan, dan semuanya melalui penyerahan nyawa Sang Putra Allah. Hurian itu hatta nahina holongan. Torop halak na mangarajumi iya hamatian ni Jesus. Patuduhon hata talu ni debata maradupok kuaso ni portibion. Daksongoni sa sitong na. Hamatian ni Jesus ima barita hamonangan ni debata. Aidang di pasahat Jesus ngulu na tu portibion. Alay tu hatta debata na punah nguluan ido. Dapat hita do parsiajaran na arga siya Tuhan Yesus. Taringot na mamelihon ngulu na somariswang. Dang diajari hita lau mabunuh halak na asing mangasahogor ni debata. Dang diajari hita lau masigay ngulu ni halak mangasahogor ni debata. Alay haradion mamelihon ngulu tu debata humokop dongan jolma. Didok panurat Lukas do dungi marsuara naguguma Jesus nin nama. Amang tu bagasa tangamu mahu pasaha todiku. Jadi dung didoki tos mahu sana. Di pasaha Jesus dongoluna tu debata asa dilehot debata ngulu na manotong tu hita. Laos gabi parsejaran na arga mau dihita asa tapasahat nguluta tu debata. Songo Jesus napasahat tong nguluna tu amai. Huriana hinaholongan itu hatta Jesus Kristus. Tongon di situasi hamaolod do tapatu pa parningotan di hamamate ni Jesus sadarion. Dang mago dope pandemi COVID-19 siya tonga-tongata. Dada hola virusi na tahabiari. Alay doho do krisis multidimensi. Songo pangotak ni virusi. Jeladada holani habuk musedo rohat tamarnida bom bunuh diri di gereja Katedral Makassar. Dohot mahita tumangya ko salumubi aka korban nama bugang dohot keluargana. Alenang pebahat tamaulon natadupi sada namargogi hokita ima. Hamamate ni Tuhan Yesus gabe mual ni haguguon mangadupi saluhu nai. Nunga dipilihot Jesus nguluna asa mangulu hita. Alani mangulu mahita di bagasan ibana. Jala sayhot mamian di rohatta pabua. Mangulu tu hatta paululihon portibion. Alani tapa husor-husor. Jala tapestahom ma parningotan ari hamamati ni Tuhan Yesusi. Di bagasat tangiyang. Pamilihonon ni ngulu tuadupan ni debata. Amen. Martangyang mahita. Ali Tuhan debata amanami di bagasat Tuhan Yesus Kristus. Mauliate ma rohanami diho. Ala dipatuduh kodo pakokok mudihami. Marhiti hamamatem dihau na pinarsilang. Dipilih ko dirim gabi tubus nami. Sikap nami. Unang pola bihami tuhamatian na manotong. Ajari mahami pasahato diri nami. Dohot ngulu nami. Holat tu bagasan pakokop niyamai. Asa dohot tami marnap punahon. Hanguluan na pinaradim. Mauliati marohanami diho iyabui hubulus sami rumang ni nasa namasa. Itong-atongan ni ngulu nami. Akahamaolon lumubi di masa ni pandemi COVID-19 siyon. Say pargugui parbisuhi mahami. Maka porsegugum na tuk doho manaluhos sa luhut nai. Huhut mar pargugi hok kami mamulus akahamaolon na masa di portibion. Pasu-pasu mahuriam sa luhut na. Makanguluhon patuduhon di bagasang ngulu si ganupari akan nong hinokok mudohami marhiti hamamate ni Tuhan Yesus. Aso nangadong bihami na di bagasa biar na di bagasa padilian alay marsihohot mangihutto ko di bagasang ngulu si ganupari songo dia pe maol ni siya dopan nami. Saha di homa ngulu nami sa luhuk na di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Amen. Mari dimahita nomor 866 laos papungu pilihan na paduahon.
Tatang yakoma piliata. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroron ni saluhu silehon-lehon na dingga dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masenelehom itu hami pilihan nami tuho, sejalo may gabi uap na hukus di julum. Pasu-pasu may jalaramo ti asa huparhasiak kami pilihanon, pati bulhok karajom di tonga-tongan ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami gudang ni silehon-lehom mi tuhami. Asalam girgir hay madok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan di bata amanami na marhabangsa di atas ni saluhut. Nunga patar hidahami holong ni roham na gudangi. Gumudang dui siya kolong ni rohan ni amama dohot inaina di anakon na. Tung nasutartibang do gudang dohot arga ni silehon-lehom mo di hami. Ay anak mo na sasaday di suruho gabi jolma, manaon pardangolan, isahisak dohot pastap-pastap, gabi terpaja libana jala tuhamatian humokopami. Mauliate marohanami, alnong say utang nami, jala malua hami siya dosa, siya kamatean doho siyang gonggoman ni sibulis. Alani pujion nami magwarmu na badiyay, alanaong dipatupa anakmu pardomuan, pardengganan nami tuho. Ali Tuhan Yesus Kristus, biru-biru ni debata, naong mamorsad dosa nami, doho dosa ni hajol maon. Mauliate marohanami tuho, jala pujion nami mahoro di saliling nililing na. Say tatap mahuriam na hinokokmu, jala na pinapungumi. Say pahot mahami di bagasan hasesaan dohot dame na pinatupami. Say paiyas jala parbadiay mahami. Asa tarbuak ko hami tuban wagijang, pasaurhok kami tuakka na badiyay. Say bunu, jala parsilakom majolma na buruhi, dohot sakap-sakap na rowa di bagasak kami. Asa unang marlidak kami madapoton ama na di banua gijangi. Hupasahat kami madiri nami tuho, jala hulehok kami rohanami bahen inganamu, alanaong dihokop ho hami, diho mahami, jala ho dihami. Seunang luas sami sirang siakko, dongani mahami jala saur maho tuhami. Say patugu maha porsyon nami tuho, asahot lakka nami ro di ujung ni hamatean. Say ramoti makaruasmu,
na mamarita kolong ni roham, dohot dalan naong pinatu pami, atong manang mangulu manang mati pehami, hodo Tuhan nami, dohot raja nami. Saya si maroham, ingot mahami dihasang apomi, jalabuak kami tu hasonangan, na dilabung ni dibata. Amin. Ali ama namin na di banua gijang, say pinarbadia magwarmu, sero maharajommu, sesaut malomo ni roham di banua tongosongon na di banua gijang. Lehon matuhamis dari okang uluas siapari, sesama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami siap pangago. Dipasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho. Disodakko Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakko Tuhan di batama buhina tuho jala dipasaorhon ma damena tutodim. Amin.